Nang rui chamloumei tuang, dincloumei tuang, thanmei tuang Bible rui samei kumna, aniu pupouc Paul rui na kamei gaymei tuang ri ta adaw lana, kataanv tuang guay tei taanc suak lana, kamei rui pak nimei tuang lou luangc tei pak suak key lana, lwmmei tei katitna sin lana, kaipouc khou zaeng sw kanmei khang swan pirun tei akhang chamdalou bam the twna, Paul rui na, kaneimei Timothy padeih tuang kathak, chanei khou saloumei kumna, gaymei tuang taanv nang talou. Respected pastors, paina, Thank you so much for your love and concern, offering of these kinds of precious and valuable floral tribute. जाएंगे हम अपने देश। सियोन देश हमारा है देश, रहते हैं हम परदेश। जाएंगे हम अपने देश। Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आना लगाना यहाँ, जाना है हमको वहाँ। आना लगाना यहाँ, जाना है हमको वहाँ। यहाँ का सुकून का आना होगा, यहाँ का सुकून का आना होगा, वहाँ के सुकून का आना होगा, वहाँ के सुकून का आना होगा। सियोन देश हमारा है देश, रहते हैं हम परदेश। जाएंगे हम अपने देश। Hallelujah, hallelujah. was turned 81, he suffered cancer, declared by Dr. Ravi Khanna, a profound cancer doctor, last August 2024. 37 days he stayed in the hospital in five different phases. Last 5 days before his departure, he was at Emmanuel Rural Hospital. Few list of our thankfulness that I would like to mention before you all are of RBCC Imphal, Tamenglong, and relative